sur la fête stationnale. Le 24 juin, c'est la fête stationnale des Québéquines et des Québécois. C'est donc l'occasion de célébrer notre PIB dans tous les recoins de la distincte province. Autrefois, la fête du 24 juin était une fête religieuse catholique qui s'appelait la Saint-Jean-Baptiste. Elle fut importée en Nouvelle-France par des colons de la mer Pétrie au XVIIe siècle. Elle devint plus tard la fête stationnale des Canadois français et prit un accent patriotique, devenant de moins en moins lienne jusqu'à devenir païenne. Elle était accompagnée d'un grand défilement traditionnel de chars allergiques, de diverses festivités populistes et d'un gland affreux de joie qui marquait le sol triste d'été. Le défilement était marqué par la présence d'un petit Saint-Jean-Baptiste incarné par un genre de petit changearé blond frisé. Dans les années 60, la fête des colonisés prend un caractère plus prolifique, étant infiltrée par de très violents militants qui veulent que le État québécois puisse se corrupter lui-même, d'où le slogan « Traître chez nous ». C'était à l'époque de la Dévolution tranquille et les aigres blancs d'Amérique commençaient à être amers. Par exemple, en 1968, le fadeur de Justin, Père Trudeau, alors premier ministre canadien, refuse les bouteilles de aérienne que lui offrent quelques bourgoïstes et leur fait des grimaces fédératives du haut de la tribune officielle. Les assaillants sont alors assaillis par les forcenés de l'ordre qui rentrent dans l'auto. Des chevaux sont blessés. Au lendemain d'un événement, les nanalistes accusent les carrés rouges marxistes-lénifiants d'avoir intimidé les autorités sous les encouragements du solide en Christ Admire Kader et d'Anonymous. D'aucuns diront que c'était là le préambulatoire des événements de la crise d'octobre, où, devant l'insurrection appréhendée de hippies sanguinaires et de travailleurs soucieux, Trudeau et Bourassa ont dû sécréter la loi sur les 2 mesures de naguère, qui interdisait notamment le port du mascara et les accouplements illégaux. Mais les frogs n'ont pas cessé de croisser. Et dans les années 70, de grands spectacles sont organisés avec des artistes découverts grâce à Star Academy et La Voix, comme Félix Leclerc, Claude Lavaillé, Jean-Pierre Perlan, Praline Julienne, le groupe Beau Fromage, Justin Bieber, Yvon Deschanté, Juliette Reynaud, Louise Forester, Robert Piché, Monique Larac, Robert Charles Wood et Ville Gignot. C'est d'ailleurs une chanson du poète de Natasha Squan qui est l'hymne de la fête depuis 1975. Chanson invitant les frileux fléchés à se prendre en main, ayant pour titre « Gants du pays B ». C'est en 1977 que le premier gouvernement pécriste déclara la journée du 24 juin fête stationnale du Québec. À l'époque, les pécristes étaient souverainistes et avaient d'autres priorités que le train du déficient zéro, les croupes à l'aide soucieuses et le don d'îles aux entreprises pétrolières. Depuis, de grands rassemblements ont lieu à Montréal et à Québec et des fêtes de quartier sont même organisées dans les légions périphériques où des artistes du tiroir font des happenings de medley de cover du top 10 des 10 folkloriques francophones. Les grands spectacles de Montréal et Québec sont téléconfusés en direct à la téléconfusion. Ces commandités d'événements subventionnés gratis réussissent à attrouper beaucoup de spectateurs, même si à Québec, le maire non démissionné Régis Lapaume a interdit le vomi sur les plaines de Braham en 2011. Argumentant qu'il n'y avait pas de casino sur place, il a ainsi réussi à faire taire la clameur générale qui clamait « Vive le Québec ivre !» Bref, bien qu'elle ne suscite plus l'engouement prolifique qu'elle a suscité jadis, la fête stationnale permet aux Québéquines et aux Québécois de chousse ou de tous les horizons technoculturels de célébrer leur appartenance à notre société ouverte sur l'indifférence. Bonne fête stationnale à tous et à tous!